Bastat chin sas mutzaduras e a sa cultura bida petzi comente unu gastu, a lu denuntziare ses regiones a ghia centru-sinistra, Umbria, Emilia Romagna, Puglia, Sardigna, Toscana e Campania, chi ant fatu unu documentu cumpartiu in acabu de unu percursu aviadu dae meda. Suta acusa sas polìticas de su guvernu in gàrriga chi pro sas ses regiones est cunsiderende sas atividades culturales petzi comente una boche de su bilànciu. Su documentu l'ant firmadu in Roma, in sa Càmera de sos Deputados, sos assessores regionales a sa cultura. S'assessora de sa Sardigna, Ilaria Portas, at sutalineadu chi in sos ùrtimos duos annos sas regiones sunt dèpias intervènnere a parare fronte a su bòdiu lassadu dae su guvernu. Intre sos casos mentovados sa minimada de su fundu Dantza e de s'ex fundu Franceschini destinadu a afortiare su patrimòniu libràriu de sas bibliotecas. Sas regiones nana fintzas chi nono a su cussideru de sa cultura ebbia comente ispàssiu. In su comune de Ottana sunt connoschende una situatzione particulare. Su sìndicu Franco Saba, cunfirmadu pro sa 'e tres bortas a primu tzitadinu, est a sos arrestos domiciliares in s'àmbitu de un'inchiesta de sa Procura de Nùgoro essia a campu cando mancabant pacas dies a sas votassiones. Saba, a pustis de pacas oras dae sa proclamatzione e in antis de arribare su decretu nobu de suspensione de su prefeto de Nùgoro, est resessiu a nominare su vicesìndicu e sa giunta comunale noba, fachende unu passàgiu amministrativu e polìticu ùnicu in Itàlia. In Comune est totu prontu pro s'insediamentu e cras si cumintzat. Su vicesìndicu Pipinu Mura, chi at a deper picare su postu de Franco Saba, est prontu. Ottana e sa Badde Mèdia de su Tirsu, acabada sa grandu indùstria, abarrat un'àrea chi atirat interessos econòmicos mannos. Innantis fit sa chìmica, oje sunu sas energias alternativas. In sa Corte de Assise de Casteddu, un'udièntzia nova de su dibatimentu pro s'omicìdiu de Marco Mameli, bintiduos annos, de Ilbono, mortu in martu de s'annu passadu in Barì, in Carrasecare, ùnicu imputadu Giampaolo Migali, bintot'annos de Girasole. Oje, in dae innantis de sos zuzes, sos dutores legales e sos espertos de sa politzia legale, sos acertamentos tècnicos a sos repertos collios in s'iscena de su delitu e a su liputzu impreadu pro fèrrere tres istocadas a su fìcadu, a costas e cussa mortale a su coro. In sa lama an sejadu duos perfilos genèticos, cussu de sa vìtima e cussu de Andrea Contu, de Ilbono, su zòvanu chin su cale aiat brigadu Migali in unu tzilleri. Una briga sichia in foras puru e Marco Mameli fit intervènniu a pònnere sas paches e a difèndere su paesanu. Migali però lu minetat e lu punghet. Si presentat a su commissariadu de Tortolì una paja de dies a pustis e ammitit de aer fertu a Andrea Contu ma nat chi chin s'omicìdiu non b'intrat nudda. In capidanne s'arrestu depet rispòndere de omicìdiu agravadu pro resones de pacu contu. Sa Sardigna faghet unu passu a dae innantis conca a sa mobilidade de su benidore. Oje in su centru de collàudu Stadler de Erlen in Isvìtzera ant presentadu su primu trenu a idrògenu a su mundu, progetadu pro lìnias ferroviàrias a iscartamentu menguadu, destinadu a intrare in servìtziu in sas tratas de cumpetèntzia Arst. A sa presentatzione bi fit s'assessora regionale de sos trasportos, Barbara Manca. Sos trenos novos ant a intrare in servìtziu in Sardigna in pessu acabadas sas autorizatziones netzessàrias. Sa fornidura est in s'àmbitu de s'acordu cuadru sutascritu intre Arst e Stadler e previdit deche trenos in totu. Sas lìnias interessadas sunt S'Alighera Aeroportu, Casteddu Mandas, Nùgoro Macumele. S'assessora Manca at sutalineadu chi est una novidade a livellu mundiale, ca est unu trenu progetadu a posta pro territòrios che a sos nostros. Su sistema de propulsione a idrògenu at a permìtere de superare sos lìmites de sas tratas chi non sunt eletrificadas. Rispetu a sos trenos diesel, custos an a permìtere de risparmiare prus de duamiza e chentu tonnelladas de CO duos a s'annu. Nùgoro est unu de sos capulogos prus virtudosos de Itàlia a livellu natzionale, at s'otantatres pro chentu de pinnichi seperada. Moghende dae custos resurtados sa tzitade faghet un'àteru passu a dae innantis. Chin sos fundos PNRR arribban ìsulas ecològicas e de prossimidade novas e interradas paris a unu centru de riciclu modernu, Un'investimentu chi puntat a pònnere paris sa tecnologia chin su decoro de sa tzitade. An a pòdere impreare custas ìsulas sos tzitadinos chi an zai un'utèntzia registrada e at a bastare o unu còdighe apòsitu o cussu fiscale. Unu mudamentu tecnològicu chi faghet parte de un'istrategia ambientale chi pertochet àteras atziones puru in su tempus. S'ambissia est de abarrare una de sas tzitades prus virtudosas in sa pinniche seperada de Itàlia. In su campu isportivu de Carrera Besta in Tàtari su Comitadu Territoriale CSI de sa tzitade est premiende sos zòvanos protagonistas de s'istajone isportiva in pessu acabada e non petzi pro sos resurtados in campu, fintzas pro s'impinnu, su rispetu de sas règulas e s'ispìritu de iscuadra. Un'apuntamentu chi pertocat belle chentu sotziedades isportivas arribadas dae totu su territòriu, dae Tàtari a Badesi a Macumele, chi est unu mamentu de festa, unu mamentu de comunidade pro atletas e tècnicos. Naschiu in su millenovichentosbarantachimbe su CSI de Tàtari est una de sas realtades prus anticas de sa tzitade, chin prus de duchentos iscuadras iscritas a sos campionados in categorias diversas e dae semper promovet un'isport chi dat cara a sa crèschida de sos zòvanos, ascurtende sos bisonzos de pitzinnos, famìlias e sotziedades isportivas.